Shalom ma hubanta haganup, bapa pakon inang, sonai age hasoman na maposo. Paima ijalo hita ambilan partonggoan on, pasada hita ma uhurta, martonggo ma hita. Dame ni Naibata ma na mangatasi sagala hauhuron, in ma na manramotkon uhur pakon pingkiran nasiam ibagas Kristus Jesus. Amen. Hita haganupan, ambilan partonggoan bani panorang on tarsurat ibagas 2 Korint 4, mamungkah humbani ayat 13 das hubani bindu 5 ayat 1. Sonon ma hata ni Tuhan. Tapi halani adong do bennami tonduy haporsayaon in, songon na tarsurat in, na porsaya do ahu, halani ai do ase husahapkon. Hanami pe porsaya do, ai do ase marsahap age hanami. Halani ibotoh hanami, paboa sipuhoi Jesus in, papuhoonni do age hanami rap pakon Jesus in, anjaha pajongjongonni rap pakon nasiam hu lobeini. Tapi haganupan in halani nasiam do, ase lambin ganda ni idop ni uhur in, gabe marhitei buei jolma, lambin surungni homa hatarimakasihon bahen hasangapon ni Naibata. Halani ai, seng marnaloja hanami, ai lambin roh burukni pe hajolmaonnami pardarat on, tapi parbagas ai ari-ari do ipabayu. Ai sitarononnami sisonari anjaha na hampung porsanon, in do manjadihon bennami hasangapon na tarsuluh, na tarlobih hamuliaon ni sadokah ni dokahni. Halani ikawahkon hanami na so taridah in, sedo na taridah in, ai tongkin do na taridah in, tapi totap do ronsi sadokah ni dokahni na so taridah in. Ai ibotoh hanami do, anggo irumbakkon lampo-lamponami na i dunia on, adong do bannami rumah humbani Naibata, rumah na so pinauli ni tangan, na totap sadokah ni dokahni i nagori atas. Amen, ai ma dasni. Hita haganupan, bapa pakon inang, adong do sada cerita sonon. Bani sada harajaon, marsura-sura ma sahalak raja ase adong helani. Halani helani on ma na gabe panggantihni holi, manggantih ia gabe raja. Halani ai, ibaenni ma pangumuman pasal sura-surani ai. Janah lang piga dokah buei ma garama humbani bagei latar belakang mandaftarkon dirini gabe calon hela raja. Janah bani sada panorang ibahen ma seleksi bersama hubani haganupan garama-garama na domma mandaftarkan on. Seleksi ni ai hape ibahen bani sada tombak na bagas janah na bolak. Ternyata ibagas tombak ai bahat tumang buaya. Janah nini sipartingting ma mangkatahon: Hubani nasiam haganup garama na domma mandaftar na sihol gabe calon raja. Seleksi sadari on ai ma, barang ise na borani marlangoi mandipari tombak na bagas on, ia ma gabe hela ni raja. Manangar tingting ai, gobir ma haganup peserta ai, mabiar ma sidea. Janah lang adong na barani na masuk hu bagas tombak ai, halani mangidah buaya na bahat tumang ibagas ai. Ipaima satongah jam, lang adong barani. Ipaima satongah jam nari, lang adong na barani. Ipaima sajam nari totap lang barani. Halani ai, marsura-sura ma raja ase itutup ma kegiatan seleksi ai. Ternyata, paima itutup kegiatan ai, tiba-tiba tartangar ma sora ni bah na manggurapas, cuars ni. Hape adong sada garama na masuk hu bagas tombak ai marlange. Marlange ma ia sagogoh ni gogohni, ase boi das selamat hu topi ni tombak ai. Janah haganupan na hadir panorang ai marsurak-surak mambere semangat hubani. Marlange, marlange, marlange. Janah das ma tongon ia i topi ni tombak ai, janah maluah ma ia. Haganupan ma tartawa, haganupan ma marmalas ni uhur, ronsi raja, ronsi permaisuri na hadir panorang ai, halani domma hape dong na berhasil, na masuk hu bagas tombak, mambontasi tombak ai das hubani sudut ai. Jadi ibaritahon raja ma, "On ma gabe helangku, halani ia do na barani masuk hu bagas tombak on." Tapi lang piga dokah, marsahap ma si garama on. Nini si garama on ma, "Ise nangkan na manorongkon ahu hu bagas bah ai?" Ternyata bapa inang, seng halani na barani hape ia na masuk hu bagas tombak ai. Halani adong do na manorongkon ia. Jadi halani domma adong manorongkon ia, mau tak mau, tarpaksa ma marlange ia, marlange, janah untungni selamat homa ia bani panorang ai. Aha do inti ni cerita on, bapa inang? Anggo adong sada horja, anggo adong sada misi, tapi anggo ibotoh hita adong resiko na borat, adong tantangan na borat, belum tentu berani hita mangkorjahon ai. Apalagi ma resiko ni hamateon. Pasti buei do na lang berani mangkorjahon ai. Nah, berbeda tumang pakon apostel Paulus ijia. Paulus na mangkorjahon parambilanon suruhan ni Tuhan, ibotohni do, bahat do tantangan resiko bani na mangkorjahon horja ni Tuhan in. Ai do ase bani ayat sebelum ni teks on ipatugahni do, hona odoh-odoh do ia, hona ayak-ayak do ia, ipatompaskon do ia, Bahkan bani surat-suratni na legan ipatugah do ia ongga ipenjara, ongga ifitnah, ongga iadili, ongga ipahiri, ibokboki. Haganupan on ialami Paulus. Tapi Paulus lang menyerah, lang mundur ia gabe juak-juak ni Naibata. Bahkan semangatni laho mangambilankon hata ni Naibata ai, totap do ai ihorjahon. Janah lang pitah ai, resiko mangambilankon ambilan ni Naibata ibotoh Paulus do ai ma resiko terberat pakon terbesar, ai ma hamateon. Tetapi age pe hamateon resiko terbesarni, totap do ia lang surut semangatni. Halani aha? Mandompakkon sitaronon ai, mandompakkon hamateon ai, haporsayaon hubani Naibata ai do na gabe bohal ni Paulus. Ase bani ayat 13 on, sasintongni hata on, ai ma ibuat Paulus humbani Pasalmen 116 ayat 10. Ijia konteks ni parpasalmen mangalami buei penganiayaan, buei penderitaan, buei hamaholon. Tapi porsaya do tumang ia, bahwa ipargogohi, ihasomani Tuhan Naibata do ia. Ai do ase berseru ia hubani Naibata, porsaya ia hubani Naibata. Tontu sonai do age Paulus bani teks on, porsaya do ia bani Naibata. Naibata do na paluahkon ia, na pagoluhkon ia. Age pe tongon buei sitaronon, age pe tongon matei ia, Porsaya do ia, Naibata na papuhohon Jesus Kristus, pasti do papuhohon ia. Jadi Paulus bani panorang on mangidah hamateon ai, penderitaan itu, sedo ai gabe ujung ni goluh on. Halani i pudi ni hamateon ai dong do parpuhoon. Janah na manjamini parpuhoon, na garansi ni parpuhoon ai ma Tuhan Naibata. Halani Jesus sandiri pe domma puho humbani na matei, porsaya do homa Paulus bahwa ia pe puho do humbani hamateon in. Ai do ase lang mabiar ia mandompakkon hamatean in. Halani garansini ai ma Tuhan Naibata. Tontu ai bapa inang, lang ibotoh Paulus marhitei pingkiran na tumang, tapi ai ma pengalaman iman ni apostel Paulus ibagas horjani na mangambilankon ambilan ni Tuhan Naibata. Ai do ase bani panorang on, idah hita semangat ni Paulus laho mangambilankon hata ni Naibata. Sonai ma tantangan ai, sonai ma resiko ai, sonai ma hamaholon ai, tapi halani haporsayaonni hubani Tuhan Naibata, mangajamkon kuasa ni Tuhan Naibata, aha do pengakuanni berikutni? Nini mangkatahon, seng marnaloja hanami, ai lambin roh burukni pe hajolmannami pardarat on, tapi parbagas ai ari-ari do ipabayu. On sebuah kalimat na menarik, teologis, janah bagas tumang. Tubuh on memang akan berubah dari muda menjadi tua, dari kuat menjadi galek. Ai lang tarbahen lang, itu pasti akan terjadi. Memang bani goluh on, bahat do homa tantangan na menghimpit, menyesak kita. Itu tidak bisa dihindari. Tapi adong sada kata kunci ijon, tapi parbagas ai ari-ari do ipabayu. Semangatnya, spiritnya tetap dibaharui, dibangkitkan. Halani aha? Haporsayaonni bani Jesus Kristus in. Haporsayaonni hubani Tuhan Naibata. Halani gogoh marhitei Tonduy Napansing, ai do na mampargogoh ia. Age pe tongon galek do ia, age pe tongon tarbatas do ia, tapi halani Tonduy ibagas uhurna on domma markuasa, ai do sasintongni ase borani marhinsah ni uhur ia laho mangambilankon Ambilan Namadear in. Memang lang logika, bapa inang. Anggo ibayangkon hita pengalaman Paulus ai, domma itangkap, ipenjarahon, isiksa, iancam. Tapi borani dope ia mangambilankon hata ai. Mase? Halani parbagasni on, uhurni on, spiritni on, domma betul-betul mangalami kuasa ni Tuhan Naibata. Sehingga lang adong na boi manghalangi Paulus laho mangambilankon hata ni Naibata. Ase hubanta sasintongni pengalaman Paulus on ma na maningon homa manggoluh ibagas dirinta on. Buei do tantanganta, buei do hamaholonta, buei do parubahan bani goluhta on, galekta, usianta, keterbatasanta, panorangta, haganup banyak tantangan na idompakkon hita. Tapi anggo semangatta na martuhan in totap garap, ai on do sasintongni na mampargogoh hita mangambilankon, gabe totap marhinsah ni uhur laho mangambilankon hata ni Naibata. Halani aha? Adong do Tuhan Naibata na mampargogohi pakon mangkasomani. Ai do ase bani ayat selanjutni ia mangkatahon, ai sitaronon sisonari anjaha na hampung porsanon. Ihatahonni sitaronon nai hampung porsanon. Logikani hampung do ai? Lang. Ipenjara, ifitnah, ibokbok, ipardakdak, hampung do ai? Lang hampung ai. Tapi mase boi ihatahonni hampung ai bani teks on? Halani marhasoman kuasa ni Tuhan in do ia mandompakkon. Ase hubani surat Pilippi hatahonni, Haganup do tarhorjahon Ahu marhiteihon Ia na mambere pargogoh hubangku. Berarti kuasa ni Tuhan ai do hape na memampuhon ia mangkorjahon horjani ai. Hita pe sasintongni, Bapa Inang, pergumulan hidup nasiam sonari ai, sitaronon nasiam i tongah-tongah ni goluh nasiam sonari, na sipata mambahen hita tersiksa, luka batin, tangis, kecewa, putus asa, ingat ham ma. Hampung do porsananmu ai, anggo totap ham mangajamkon Tuhan Naibata. Ase anggo dong sitarononta, dong pargumulanta, roh hita hubani Tuhan Naibata. Roh hita mangadu Tuhan Naibata. Roh hita mangindo hubani Naibata. Ulang dong pargumulanta, laho hita hu media sosial, manulis pargumulanta i media sosial. Dong sitarononta, laho hita hubani datu. Dong sitarononta, laho hita hubani hasoman. Sipata lang roh malum ni sitaronon ai. Bahkan lambin roh gajakni na pasedahon uhur pakon pingkiranta. Halani seng hubani Naibata hita roh. Halani ai hampung do in, Bapa Inang. Hampung do porsanonmu sitaronmu in, anggo rap ham pakon Naibata. Anggo iajamhon ham kuasa ni Naibata, songon si Paulus bani panorang on. Ibotohni do, adong do tantanganni. Galek do ia bani haganup horja ai. Tapi Tuhan Naibata na mampargogoh ia, ai ma na mambahen ia sanggup mandalani ari-ari ni goluhni. Ai ma na mambahen ia mandalani goluhni ibagas na marmalas ni uhur. Dob konsi ai, Bapa Inang, porlu do idahonta homa marlajar humbani fokus hidup ni Paulus. Paulus ai, Bapa Inang, fokusni ai ma hubani Naibata. Ai nini mangkatahon bani teks on, na ikawahkon hanami sedo na taridah, tapi na so taridah in. Mase? Halani anggo na taridah in, parsatongkinan do on. Tapi na so taridah ai, ai do na manongtong. Nah, na taridah in, Bapa Inang, haganup na taridah in ai parsatongkinan do ai. Termasuk angkulanta on, rupanta on, artanta na adong ai, haganup na adong i dunia on, on parsatongkinan do on. Ase sasintongni seng on tujuan utamanta, seng na i dunia on tujuan utamanta. Tujuan utamanta ai na ikawahkon hita ai ma na so taridah ai. Ai ma Tuhan Naibata, harajaon ni Naibata, pakon hata ni Naibata. Ai do na manotap. Anggo firman Tuhan pun mangkatahon, dunia ini akan berlalu, tapi firman-Ku tetap untuk selama-lamanya. Ase Bapa Inang, lepak do hita ai. Anggo sadokah hita manggoluh i tanoh on, habis panorangta mangindahi na i tanoh on. Habis panorangta mangindahi na i tanoh on. Padahal anggo na i tanoh on, pori pe pindah hita lang ra mambere kepuasan ai, Bapa Inang. Lalap martambah-tambah do torus na i tanoh on, lang adong puas. Halani ai maningon mulak do hita mamindahi, mangkawahkon hata ni Naibata. Anggo Kolose mangkatahon, carilah perkara-perkara yang di atas, pikirkanlah perkara-perkara yang di atas. Karena anggo hita mamikirhon mencari perkara yang di atas ai, perkara na i toruh on pe iijinkon Naibata do inikmati janah ialami hita. Asal ma totap hita mamindahi perkara na i atas ai, pakon hata ni Naibata na totap ronsi sadokah ni dokah. Janah bani kalimat na terakhir, bani ayat na terakhir, Paulus patugahkon sada gaya bahasa, sada kalimat na menarik untuk igali. Nini mangkatahon, ai ibotoh hanami do, anggo irumbakkon lampo-lampo nami na i dunia on, adong do bennami rumah humbani Naibata. Rumah na so pinauli ni tangan, na totap ronsi sadokah ni dokahni i nagori atas. Paulus mamake dua kata yang berbeda, lampo-lampo pakon rumah. Lampo-lampo on, on ianan sementara do on. Sedangkan anggo rumah ai ma ianan na permanen, na tetap. Dob konsi ai, rumah nini ijon sedo na pinauli tangan ni jolma, janah sedo homa ai i dunia on, tapi i nagori atas do ai. Jadi, rumah on ma na ipasirsir Naibata, na ipadear Naibata, na ipajongjong Naibata bani sagala na porsaya hubani Naibata. Ase on do tujuanta, ai do visinta bapa inang mandapotkon, mangiankon rumah na ipasirsir Naibata ai. Jadi ai do bapa inang. Jadi angkulanta on memang terbatas. Dunia on boi do pamagohon hosahta on. Dunia on boi do mambuat hosahta on. Tapi anggo partonduyonta totap do in rap pakon Bapa i rumah ni Naibata. Jadi, ai ma malas ni uhur marhitei ambilan on, paboa halak na porsaya in songon si Paulus, rumah ni Naibata ai do sura-surani. Ase bapa inang, ringgas ma hita mangambilankon hata ni Tuhan i tongah-tongah ni goluhta on. Ulang hita mabiar. Halani aha, bapa inang? Halani Naibata do na gabe hasomanta. Pindahi hita ma, bapa inang, harajaon ni Naibata ai, halani sedo na i dunia on tujuanta. Tujuanta ai ma na i nagori atas. Ase sosop tumang ma lagu Haleluyanta mangkatahon, "Hu surga do tujuankin, sai tong ma sihol uhurhin." Ase bapa inang, totap ma hita porsaya, beriman teguh hubani Tuhan Naibata, ase totap hita marmalas ni uhur rap pakon Tuhanta in. Amen. Tuhan Naibata memberkati.